Thaum ntej muaj ib tug hu ua Nuj Txeeg txawj txawj qees li, txog lub tsiab peb caug ntawm zej zos, nrog qaib lom zem xov npau, nws thiaj li muab nws rab qeej coj los ntxuav mus ntsia qaib txog tom tshav qaib ntawm zej zos puas paub lom zem xov npau. Tsev niam dab dab tuag, muab niam txiv loj ua niam ntxawm heev, tsis muaj neeg nrog niam ntxawm pov tes, ntxawm cawm sim lub pob tawm rau Nuj Txeeg tes. Nuj Txeeg xav hais tias Nuj Txeeg tsis pov no peb tsam ntxawm muab tias txaj muag, Nuj Txeeg thiaj li tawm ntxawm lub pob mus nrog ntxawm pov. Pov pov ib chim Nuj Txeeg tsis xav pov lawm, Nuj Txeeg tias ntxawm, ntim kuv dej no, kuv mus haus dej tso ib yam li ces ntxawm muab txawm teb tias ab tsis pov, tsam tsaus ntuj. Li ces pov ib hnub tshav ntuj npab hav tag, cov hluas nkauj nraug zog lawm tsev tas, ntxawm muab txias kuj tsis mus li lauj. Nuj Txeeg thiaj hais tias ntxawm, ntim kuv dej na, coj mus nqa dej twb haus tso ib yam li ces ntxawm muab txias teb teb tias yog li koj tuav kuv lub pob kuv mam mus nqa mam li ces Nuj Txeeg thiaj li tuav ntxawm muab txias lub niag pob, ntxawm muab txias thiaj mus nqa dej pem lawv ces Nuj Txeeg tos tos niag ntxawm muab txias nkag nrho pem lawv tsev lauj. Nuj Txeeg txawm nkaus Nuj Txeeg rab qeej nrhiav los lawm tsev lauj. Ntxawm muab txias los txog tsis pom, hnub tom qab hnub xiab ob, ntxawm muab txias rov qab tuaj tos ib hnub thiab, tos tos tshav ntuj tuaj puv nra tag kuj tsis pom Nuj Txeeg tuaj li. Ntxawm muab txias nug cov hluas nkauj nraug zog hais tias ua cas hnub no tsis pom Nuj Txeeg tuaj li ne? Li ces cov hluas nkauj nraug zog hais tias es Nuj Txeeg tsis tuaj, Nuj Txeeg twb mus yuav Nuj Txeeg poj niam hu Nuj Xyob Noog Xyw, Nuj Txeeg tsis tuaj. Li ces ntxawm muab txias tos ib hnub tsis pom Nuj Txeeg tuaj, ntxawm muab txias rov qab saum ntuj, Nuj Txeeg los yuav Nuj Txeeg poj niam hu Nuj Xyob Noog Xyw tau ib xyoos. Muaj ib tug me tub, muaj ib hnub Nuj Txeeg mus saib tus tom teb ua ciav los ib kob nag tshauv tag nrho, poob tag ib tug nkuab tsuj dab tiv txog xov kub saum ntuj, poob tag rau ntawm Nuj Txeeg xub ntiag. Nuj Txeeg xav xav, muab qeej nrug pam, Nuj Txeeg txhom tau ib tug kab ziam los npua tua, ib tug kooj coj los ua nyuj ntaus. Nuj Txeeg faus tom teb, Nuj Txeeg los txog tsev, Nuj Txeeg hais rau Nuj Txeeg poj niam Nuj Xyob Noog Xyw hais tias, ab, hnub no kuv mus saib tus tom teb ua ciav los ib kob nag tshauv tag nrho, poob tag ib tug nkuab tsuj dab tiv txog xov kub saum ntuj, poob tag ntawm kuv xub ntiag. Kuv xav xav kuv muab qeej nrug pam, kuv txhom tau ib tug kab ziam los ua npua tua, ib tug kooj coj los ua nyuj ntaus, kuv muab faus tom teb lawm. Li ces Nuj Txeeg poj niam Nuj Xyob Noog Xyw teb hais tias, hais ntau, tsam qeej hnov qeej los, ntsuag hnov ntsuag tau qhov. Li ces ua ciav ib ntsis Tsaus ntuj muaj ob tug ntuj npaim dawb dawb ya ya puag saum ntuj tuaj poob rhav ntawm Nuj Xeem qab tsib taug ua ciav yog ob tug hluas Hmoob Ntub hu tias, Nuj Xeem, nej puas nyob tsev os? Hais li ces Nuj Xeem teb tias, Nyob, qhib qhov rooj los tsev os. Hais li ces ob tug hluas Hmoob txawm qhib qhov rooj los txog tsev txawm nug tias, Peb niam ntxawm nqis rau ntiaj teb, nej puas muaj neeg pom? Hais li ces Nuj Xeem tsis tau teb, Nuj Xeem qhov niam tib teb hais tias, Nyob tsam yog qhov niam pom tas koj hais tom teb os. Hais li ces ob tug hluas ntawd ntsia ntsees lub, yog hais ua li mas kom coj mus xyuas. Hais li ces Nuj Xeem thiaj li muab Nuj Xeem rab qeej rua los ntxuav thiab coj ob tug hluas Hmoob txog tom teb. Nuj Xeem hais tias, Puas tas kuv muab faus no ntag na. Hais li ces ob tug hluas Hmoob ntawd sib caw tsuag no ua ciav ncho cev thawv txiag nquab tsu dawb lauj, yog niam ntxawm muab txias puag tsaib no nrog Nuj Xeem pov pob lauj. Ntxawm muab txias twg loo nraub qaum ces ob tug hluas Hmoob ib leeg tuav ib sab qhov tso ces puag Nuj Xeem ya puag saum ntuj lauj. Nuj Xeem qw qw hais tias, Nuj Xeem Noog Xwm, lawv muab kuv lauj. Hais li ces Nuj Xeem poj niam xav hais tias yuav mus tom txoj kev puag ta mus los, hais li ntsia ntsia tsis pom txog ntua saum rooj ntug. Ob tug hluas Hmoob ntawd txiav hlo ib yam kav tsawb coj los hloov hlo Nuj Xeem lub cev, tso quav rau ntiaj teb poob nrov peg ntawm Nuj Xeem qab tsib taug. Nuj Xeem poj niam mus xyuas ces Nuj Xeem tuag lauj. Nuj Xeem poj niam quaj quaj ceb muag tag thiaj li mus hu kwv hu tij tuaj muab qeej ntsuag pam, pam tau peb hnub. Ntxawm Muab Txias cov Nuj Xeem nyob puag saum ntuj, Ntxawm Muab Txias pw pom kev kuj tsis sawv li. Ntxawm Muab Txias niam hais tias, Ntxawm, sawv na. Hais li ces Ntxawm Muab Txias teb tias, Kuv tsis sawv, tsam Nuj Xeem mus nrug rooj ntug saib ntiaj teb lawm. Hais li Nuj Xeem thiaj li mus muab niag ntxawm coj los rho qaib, Ntxawm Muab Txias thiaj li mus cug dej. Nuj Xeem thiaj mus nrug rooj ntug saib ntiaj teb ua ciav kwv tij tib muab Nuj Xeem yav qauv coj mus tshwm tshav, cab nyuj cab twm mus tua rau Nuj Xeem. Nuj Xeem poj niam quaj quaj ceb muag tag, rwg ib tug dhau ib tug, Nuj Xeem thiaj li rov qab los txog tom niag Ntxawm Muab Txias tsev. Ntxawm Muab Txias mus cug cug dej kuj tsis puv, Uab Lag thiaj los quaj hais tias, Uab Lag, Uab Lag, ntes nplooj raws qab rag. Li ces Ntxawm Muab Txias thiaj saib, Ob, qab rag to lauj. Ntes tau nplooj raws qab rag, cug tau dej los txog tsev ces hnub ntawd ces tav ntiaj teb fiv qauv, Nuj Xeem thiaj li coj niag Ntxawm Muab Txias mus txog tom rooj ntug, Nuj Xeem muab Nuj Xeem rab qeej ncaws nro rau Ntxawm Muab Txias pob ntseg. Nuj Xeem tshuab tshuab ib chim ces Ntxawm Muab Txias tsaug zog lauj. Nuj Xeem thiaj li nqis los rau ntiaj teb nrog Nuj Xeem poj niam Nuj Xyab Noog Xyw ua neej tag ib txhiab ib txhis zaj qeej na. Nuj Xeem tshuab rau Ntxawm Muab Txias pob ntseg tshuab hais tias, Tuag nus qeej, tuag nus qeej, yog ib xyoo loj ib nus liam lawm. Yuav tuag txeeb noog lub kab ib xyoo loj ntxawm.